махаббат бер маған. Құрмет ағайын, бәріміз айтып отаймыз ба? Үлкен рахмет. Ассаламу алейкум. Рахмет үлкен. Рахмет. Рахмет үлкен. Рахмет үлкен. Ассаламу алейкум. Рахмет. Құрметті ағайын. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум.
Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Рұқсат болса, бәрімізде дәл осындай көңіл күймен қайырмасын бір рет айтайықшы. Сәл пәлу, сіздердің арқаларыңызда, сіздердің қосылып шырқағанның арқасында кішкене өзімді үлкен әртіс сезініп қойыншы. Рұқсат болса. Махаббат бер маған тағдыр, махаббат бер маған, махаббат бер маған тағдыр. Махаббат бер маған тағдыр, махаббат бер маған. Ешқашан ешкімде ешкес болмаған. Ешқашан ешкімде ешкес. Үлкен рахмет. Құрметті ағайын. Үлкен рахмет. Бісміллә. Рахмет. Үлкен рахмет. Алла разы болсын. Құрметті ағайын.